человек. Человеку надо что? Мир. Правильно. Совершенно верно. Мир и счастье. Уабта. Но я должен сказать вам, что не захочешь видеть мира, если не будет кислорода. Оута. Аҟазара ахкқәа зегьы рҟынтә зегь раасҭа иуадаҩу, иалкаау ҳәа иԥхьаӡоуп атеатртә. Иарбан аамҭазаалакгьы асценаҿ иухамышҭуа ахаҿсахьақәа аадырԥшуан аҟазацәа. Убарҭ дреиуоуп аиҳабыратәи абиԥара ибзианы иргәалашәо жәлар рартист Сергеи Сақаниа. 40 шықәса иназынаԥшуа аԥсуа сценаҿы дыхәмархьан иара. Иԥсҭазаара зегь зыдҳәалаз иартисттә мҩа аанимыжьыр амуит игәамбзиара иахҟьаны. Еилкаауп актиор изы уи акыр ишуадаҩу. Сергеи Сақаниа дахьиз, иқыҭа гәакьа Дәрыԥшь ашкол данҭаз инаркны, уи аҟазарахь агәыбылра изцәырҵхьан. Игәалашәоит ашкол аҿы ажәытәра иагаз Ӡаӡ Дарсалиа иҩымҭалеи ақәыргыламҭаҟны Гәаџа ироль шынаигӡоз. Ашкол санҭаз Ӡаӡ Дарсалиа иҩымҭа ажәытәра иагаз ҳәа. Театр бзиа избон, ус схәмаруан. Гәаџа ҳәа акы сгәалашәоит. Нас уи саныхәмаргьы, ашкол саналга, Қарҭҟа изҩит атеатр аҿы, усҟан хәарала иакәзаарын иҟаз. Абас снеир сҭахуп, актиор изанааҭ ҟасҵарц. Ҳара Қырҭтәылоуп ишҳамоу, уара уааир уҳадҳкылаӡом иҳәан, аха нас сцеит. Хҩык роума, ԥшьҩык роума ҳцан, ицаз рҟынтәи Сақаниа дҳадҳкылоит, егьырҭ аҩныҟа шәца ҳәа иҳәеит. Са схала сҳагылаӡом, аҩныҟа саргьы сцоит анысҳәа, Чынчор Џьениеи сареи Мажара Зыхәбеи аҵара ҳалагеит. Сергеи Сақаниа урҭ ашықәсқәа бзианы игәалашәоит. Аҵара анаҩсгьы рхымҩаԥгашьала Аԥснынтәи еицыз ргәыԥ еснагь иалыркаауан. Сергеи Сақаниа раԥхьатәи ироль Қарҭ аҵара аниҵоз акурстә усумҭа иқәдыргылоз аҿы инаигӡеит. Агәыԥ анапхгаҩы Акакь Хораа ирҽхәеит Сергеи Сақаниа ихәмарра. Ароль акыр иуқәҿиеит, аха ухәмарра умырмыцхәцәароуп, иарбоу аҳәаа уҭымҵроуп ҳәа. Иахьагьы исгәалашәоит урҭ ажәақәа, абас дҳацәажәон актиор. Еицыз агәыԥ зегьы қәҿиарала рҵара хыркәшаны Аԥсныҟа ихынҳәуеит. Дара зегь шеицыз аԥсуа театр аҿы аусура иалагоит. Даҽа аамҭак исзаларҩашьом усҟан аԥсуа сценахь ҳцәырҵра. Иҟалап раԥхьатәи аспектакль аҿы инасыгӡаз ароль егьырҭ ирыласкаауазаргьы ҳәа азгәеиҭеит актиор Сергеи Сақаниа. Раԥхьаӡа иахыхәмарыз Азиз Агрба ихәмарыз Таифун ҳәа акы иқәиргылан, Цао Юй ҳәа, ижәла исгәалашәоит, Лугәи ҳәа акы схәмаруан, акитай ироль. Оптимистическая трагедия, Вишневски иҩымҭа, Сиплый ҳәа акы схәмаруан. Сиплый ироль ҳәа акы схәмаруан. Убри даара сгәаҿы иаанханы иҟан, иҟоуп уажәахьагьы. Актиор изы акыр ихадоуп инаигӡо ароль ахәаԥшҩы ишидикыло. Актиорҵәҟьа асценаҿы дынхоит, убри азоуп ахәаԥшыҩгьы уи игәра зиго. Иара илшароуп ахәаԥшҩы ихыхра. Дареи ҳареи аимадара бзиа ҳаман, зны-зынлагьы иргәаԥхаз, иргәамԥхаз инаҳадгыланы ирҳәон, иҟан ҳхатәы хәаԥшцәагьы, лымкаала ҳаспектакльқәа рахь иныҟәоз. Ахәаԥшцәеи сареи ҳаизыҟазаашьа, саргьы бзиа избон дара ахәаԥшцәа. Ибзианы саргьы исыгқәо сарҳәон, дара ирыгқәа расҳәон, иахьа исзыҟамҵаз, даҽазны ҳаныхәмаруа, даҽазны ианаауа, ихазырҭаартә еиԥш. Еиҳараӡак ҳәара аҭахума иара, абри трагикомедиақәа. Атрагикомедиақәа рҿы акәын ибзианы ихы ахьааирԥшыз еиҳараӡак. Избан акәзар, аиумор ду илан, алаф ду илан, иаҳҳәап, Миша Мархолиа испектакльқәа рҿы дыхәмаруан ирацәаны, нас егьи Дмитри Кәарҭаа испектакльқәа рҿы ҳаицыхәмаруан уаагьы, нас, ишԥасҳәари, Дмитри Кәарҭаа иқәиргылаз «Абираҟ шкәакәақәа» ҳәа иҟаз, убра, убри аспектакль аҿы ҳаицыхәмаруан. Ну, цәгьалаҵәҟьа ҳәара аҭахума, Сергеи Сақаниа дыззымдыруаз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡамызт, ихы убас ибзианы иааирԥшуан. Сергеи Сақаниа иҽҭиххьан асахьаркыратә фильмқәа рҿгьы: «Ахҭырԥа шкәакәа», «Иԥшьоу ажьирҭа ҭыԥ», «Анапыхьарач», «Асувенир» уҳәа убас егьырҭгьы. Аиҳараӡакгьы Сергеи Сақаниа дахьыхәмаруаз афильмқәа режиссиорс иамаз Виачеслав Аблотиа иоуп. Аус ицураҩ даара имариан. Избан акәзар, раԥхьаӡа абри «Асувенир» аҟны, Қарҭ акәын ихҭысхуаз усҟан уи афильм. «Асувенир» аҟны иаразнак убри ароль сара заа издыруан иара шиакәхо. Избан акәзар, ну, Сергеи ибзианы дыздыруан, ҳәара аҭахума, ҳаиҩызцәан, вот, иара иоуп абни ароль, иара ида уаҳа аӡәгьы изынагӡомызт, убас икылкааны ихаҿсахьа ааирԥшратәы. Вот, «Сувенир» аҟны. Нас, ҳәара аҭахума, абри «Анапыхьарач» аҟны Мысҭафа ироль. Уи иара зынӡак 100%-к данаалеит, избан акәзар, иара иҟазшьа акәын, иара иҩнуҵҟа дҭагылазаашьала даара данаалон, ҳәара аҭахума, иаразнак издыруан убри дшыхәмаруа. О, собака лучший друг человека. Бзиала шәаабеит, бзиала шәаабеит. Привет, привет. Бзиала шәаабеит. Шәааи арахь. Сшәыҳәоит, шәааи арахь. Когда дорога будет готова, ты наконец займёшься своим делом. Маҷк сшәоит ҳқыҭауаа ашшыра ҳаԥхьа дыргыланы Гәдиса, заповедник вроде бы. Дабатәи Гәдиса, уара, когда я оттуда пробил? Иаарласны иареи сареи ҳаицәахарц ҳауп, сашьа иԥҳа иара иҷкәын дигараны дыҟоуп, ҳаиқәшаҳаҭны. Иҟалари, уашьа иԥҳа дымҵадырсыр? Понимаешь? Я приглашу иностранцев, ҳаԥсуа ҵас бзиақәа рбап, агазеҭ ианырҵап. Ишԥа? Аус ҵыԥны иҟоуп, всё согласовано. А ты? Откажи. Ишәҳәо закәызеи? Ара ҳара ҳҿы ус еиԥш иҟоу ахәмаррақәа, насгьы дара бзиа еибабоит. Слушай, уара, начальником канатной дороги хочешь быть? «Сувенир» Калдахәара иҭысхит, «Ариҵа», аԥшаҳәаҿы уаагьы адекорациа дуқәа ҳаргылт, уаагьы аҩнқәа ҳаргылт, абри ашьхара амҵан, ашьха амҵан иҳаргылан, уа иҭаҳхит. Убра есымша дара Сергеираагьы, есымша асиомкаҿы убра Риҵа инеиуан, Аҟәантәи Риҵа инеины рыҽҭырхуан, нас еиҭа ицуа-иаауа ибжьан, абас, ну, ԥшьымз раҟара аҭыхра ҳаҿын, уи аҭыхра мацара, амонтаж аламҵакәан. Ну, «Анапыхьараҿы» еиҳараӡак иахьҭаҳхуаз Гәаҭҳара ақыҭоуп. Избан акәзар, уа ахәаԥаҿаԥарақәа иаханаало, иара аамҭа иаханаало иубаратәы, аекран иурбаратәы адекорациақәа, аҩнқәа ҳаргылт, ақыҭауаа ибзианы ҳрыдыркылоит. Иара Сергеи Сақаниа, ари Сергеи Сақаниа далоуп, ара уԥшы, егьи рҳәон, еизон ақыҭа, цәгьала иҳацхрааит. Ну, уахнеилак ақыҭа цыԥхьаӡа абри акино анҭухуа, ҳәара аҭахума, рызегьы увагылоит иаразнак, аԥсуа кино ҭырхуеит анырҳәалак, ҳәара аҭахума. Иара ихала наигӡон, амала аиумор злаз, аҽы данақәтәоз, аҽы, абри адубльқәа ҩба аныҟаҳҵоз, дубльк аҟны аҽы длыбаан, нас хәыҷык дшәеит, длыбаан, аҽамгәархәха ирххон, даныхәноз, акәадыр хәҵәы хжәеит. Ааит, рҳәеит, Сергеи, рҳәеит, уара, иҳәеит, уара аҽықәтәашьа уздырӡом, уара уҭырхуагьы, уара, иҳәеит, ари аҽықәтәарада иҵегьы иҟаҵатәу рацәоуп, иҟаҵатәу еиҳауп, иҳәеит, уаҩ дшәашәоуп иззымдыруа, иҳәеит, иара, ҳәара аҭахума, ахәмарратәоуп ииҳәоз. Абра иахьа пату зқәу ажәлар ақәыршаҳаҭны сара инасыгӡар сҭахуп аҵыхәтәантәи Шьаабан иуасиаҭ. Шәгәы ишԥаанаго, гәнаҳарахарыма аԥсҿы лас иахыԥар? Мысҭафа саукәыхшоуп, ара гәнаҳа ҳәа акгьы ыҟаӡам, избан акәзар аҽы аҳаскьын зуа ԥстәуп. Насгьы уара иреиӷьу уҽҟазоуп ҳәа уԥхьаӡоуп. Иара Ӷәашагьы ус иҳәахьан. Уажәшьҭа шәнаскьа-ааскьа, асамҩа. Сара излаздыруала, аҽ бзиа аԥсы ихаԥаӡом. Ала бзиа аԥшәма ишимешьуа еиԥш. Шьабан рыцҳагьы абри акәын имҳәарц иҭахыз, наҟ улыбаа Мысҭафа нарцәы дшыҟазгьы уаҵәиахь. 56 шықәса рзыҳәаны. Акыр аларҵәара иоуит асатиратә театр Чари Рама ацәырҵра. Уи напхгара аиҭон Шьоҭа Ҷкадуа. Иара иалахәыз рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Сергеи Сақаниагьы. Иахьагьы урҭ рыхәмарра, реицәырҵра згәалашәо рацәаҩуп. Иҟамзар ҟалап қыҭак Чари Рама актиорцәа ахьымниаз, рҟазара ахьыддмырбаз. Маҷ-маҷ абжьаӡра иаҿуп жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа. Урҭ реидкылара азыҳәан, урҭ рмыӡра азыҳәан иҟашәҵахьоузеи Чари Рамаа? Нас ицоит азҵаара. Ижәдыруазар, адунеи аҟны зегь раҵкыс иласу. Зегь реиҳа иласу уи ауалафахәы унаԥшы-ааԥшаанӡа иумпыҵӡәӡәаа ицо. Мап. Ҳаиҳаб ихы. Ишәзымдырт. Жигули. Ишәзымдырт, аҩызцәа. Нас закәи? Ахшыҩ. Ахшыҩ. Анаҩсантәи азҵаара. Адунеи аҟны зегь раҵкыс иԥсылоу. Зегь реиҳа иԥсылоу аконсерв завод адиректор. Излоу? Ҵыԥх 2000 банка аџьем ифама? Ифеит. Ҵыԥхцәа 3000 банка рҵәы ифахьазма? Ифахьан. Сынтәа аҳәынҭқарра итәыла миллионк аԥара ифама? Ифеит, ус анакәха иара иоуп. Ишәзымдырт, аҩызцәа! Нас? Зегь раҵкыс иԥсылоу адгьыл, адгьыл! Ҳаныҟан литература хш еиҳабыс афилармониаҿы. Чари Рама иҩит. Ианиҩы, сара иуҭаху алх ҳәа сеиҳәан, сареи Чынчор Џьениеи, Аблоциа Славики, Славик иахьагьы иԥсы ҭоуп, Чынчор рыцҳа дыԥсхеит, саргьы аԥсра сықәгылоуп. Убри Мажара Зыхәбеи. Чари Рама нас ақыҭақәа рҿы ҳцон, ҳахәмаруан. Абри асатирақәеи атеатр миниатиура Чари Рама, вот, аԥхьа еиҿызкаақәаз иареи, сареи, Зыхәба Мажари, Амиран Ҭаниа ҳауп, иара избзоуроу, амаскақәа ҳакәын иҟазҵоз, иара убасҟан. Убри нахыс еиҳа ҳҟазара еилаҵәаны иҟалеит, убысҟаноуп ҳарҭ ҳанеицыхәмаруазгьы, араионқәа зегьы ҳархысхьан. Сергеи Сақаниа жәлар рартист иоуп, избан акәзар, ажәлар бзиа дырбон. Шоҭа Ҷкадуа иажәабжьқәа данрыԥхьоз, ашколқәа рҟны иахьабалак, ибзианы дрыдыркылон, бзиа дырбон цәгьалаҵәҟьа, қыҭацыԥхьаӡа, раионцыԥхьаӡа. Ҳәара аҭахума, жәлар рартист ус баша ихьӡмызт, аиаша шәасҳәап. Сергеи Сақаниа иҟазара ҳаракала еснагь далкаан. Иара илшон ахаҿсахьақәа профессионалла раарԥшра. Еснагь итекст дазыҟаҵан, уимоу, дызцыхәмаруаз ртекстқәагьы ҿырҳәала идыруан. Иҟалалон убас еиԥш ианрыҵаиҳәозгьы, ианаамҭаз иҭыԥаҿ дыҟан, аҽазыҟаҵарақәа рнаҩсангьы даангыланы 2-3 сааҭ ихы аус адиулон. Саныхәмаруа, сгәалаҟазаара бзиахон, даргьы ргәалаҟазаара бзиахон. Дара, са саныхәмаруа, сара дара ражәақәагьы сҵон, исыхәмаруан сара. Сажәақәа рымацара акәымкәа, дара ражәақәа ани актиор аҭак аниуҭаша, уаргьы иудыруазароуп убри ажәақәа. Амала, цәгьалаҵәҟьа деиҿкаауп. Иумҳәеи, асааҭ 9 иҭыԥаҿ дыҟоуп, дыхиаӡа. 9 уҳәеит, 10 уҳәеит, уи дагханы агьин, уи еиԥш ҟамлаӡацт дунеихаангьы. Даара адисциплина иман цәгьалаҵәҟьа. Актиор изы ихадоуп арольқәа рынагӡареи асценахь ацәырҵреи, убри аан ахәаԥшҩы игәрагареи инапеинҟьабжьқәеи. Уи актиор иԥсҭазаароуп. Аха убасҵәҟьа ихадоуп, иагьеиҳауп ахатәы ԥсҭазаарагьы. Араҟагьы Сергеи Сақаниа насыԥ змоу иакәны ихы иԥхьаӡоит. Иԥшәма ԥҳәыси иареи ирааӡеит ҩыџьа ахшара, Иахьа ирызҳауеит имаҭацәа, иҭацацәа, игәы рыла дууп, ажәакала, схы сахашшаауам, иҳәоит актиор. Акызаҵәык, Сергеи Сақаниа иахьааигәоу уажәшьҭа асценаҿ дахьзымыхәмаруа ауп. Исхашҭуам, Чынчор Џьениеи, Амиран Ҭаниеи, Виачеслав Аблотиеи сареи атеатр Чари Рамаҿы ҳаицыхәмаррақәа. Усҟан ҳара зегь ҳагәҭакқәа рацәан, ахәаԥшҩы дҳаман, иҳазҵаауан, анаҩстәи ақәгылара анбаҟало ҳәа, уи зегь хашҭшьа аман, игәалаиршәоит актиор. Ауаҩы даанхеит. Афырхацәа, ара даара шәыбзиоуп. Акы сшәазҵаауан. Абри ашәаҳәара азыҳәан шәзеиԥшроузеи? О, ашәа, ҳамҳәои? Аҿаарха. Ҩыџьа абацәа рҭацаагашәа. Уа, уҷкәын ԥҳәыс диҳәома? Диҳәеит, дигеит, дичаԥеит. Ҭынбагьы игеит, дибеит. Шьыжьымҭан дибан, шьыбжьон дигеит. Оҳоҳо! Ой, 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 ой. Ус анакәха, дигәаԥхазаап. Адублионка ссир лшәуп, иҳәеит. Иан хлаҳәада, ихылҳәаауазеи? Аҩны дтәоуп лхахәы рԥыԥуа. Уи абахәу, ачара жәуроуп. Ҳақәшәеит, ус ҟаҳҵароуп. Оҳоҳо! Ой, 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 ой. Длафуан, алаф бзиа ибон, ҳара ҳазегьы алаф бзиа иаҳбон. Абни асценаҿ иҟаҳҵо акәымкәа, асценаҿ аҵкьыс иара акулиса ашьҭахь ҳахьтәаз ахҭысқәа иҟалоз еиҳа ирччаган уи асценаҿ аҵкьыс. Вот. Даара аиумор илан, ну, дыҩыза бзиан, дувагылон. Абри Чари Рамаҟны ҳанцоз иара ахәмаррадагьы администраторсгьы дыҟан. Администраторсгьы аиҿкаара аҟны дыҟан, уи деиҿкаан цәгьалаҵәҟьа, уи ус деиԥхьытта дыҟаӡамызт. Ианиҳәа, иҟаиҵар акәын, убас ауп дшыҟаз. Сынтәа еицырдыруа актиор, Аԥсны жәлар рартист, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Сергеи Сақаниа 85 шықәса ихыҵит. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы инаигӡахьаз арольқәа иахьа уажәраанӡагьы изгәалашәо ауаа рацәоуп. Иара убри алагьы атеатр аҟазараҿы Сергеи Сақаниа ишьҭа аанижьит. Ицхәмарра мариан, избан акәзар, ауаҩы адгьыл иалиааз, аԥсҭазаара атәы здыруа, асценаҿгьы ицәырҵуеит ҳәа аҭахума, иара даныхәмаруа, иара ицәырнамгар ауӡом. Урзааигәазар, ажәларгьы уеилыркаауеит. Уанырзааигәамха, уҭахызаргьы уцәа-уҭыҵ, идикыларан дыҟаӡам. А Сергеи Сақаниа ажәлар дырзааигәан. Ажәлар дара ргәаҳәара иара иааирԥшуан. Аҟазара аҟны Сергеи Сақанианы даанхоит. Избан акәзар, уи ихьӡ, ҳәара аҭахым, ихьӡ азхоит. Сергеи Сақаниа ануҳәа, уаҳа акгьы аҭахӡам. Уи убри Сергеи Сақанианы даанхоит. Гәаҳәарас исымеи, иҵегь сҷкәынны сыҟан, исхәмарқәоз акы-ҩба схәмарратәы сыҟазар сҭахуп, аха уи уажәшьҭа иҟамҵазар акәхап. Хьаазгоит сҩаха, кырҵоит уажәшьҭа.